Mɛ, ɛn walɛ cäŋ bärɔw. Walɛ cäŋ bärɔw. Cäŋ bärɔw pay bärɔw ruɔ̱n 2026. So dee jiök ɛn ɣöö bia kɛ mal tëëkɛ lɛr ti go̱o̱r ɣöö bä lar yɛ. Kä nɛy rɛy yɛ nɛy diaal, tin my viewer kin ti ki tin, nɛy diaal an ka nɛr kä social media mani kɔn gua̱n kɔn la pal. Nɛy tin tɛɛr ko̱r kɛ nɛy tin ruac kä social media. Kä lar tɛth lɔaac in di̱i̱t nɛy tin kɔn te nɛy kɛɛl kä ŋa̱t in wanɛ kä page ti la luäk. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ɛn ta̱a̱ lɛr da̱ŋ jɔk ti go̱o̱r ɣöö bä lat yɛ walɛ. Duundɛ ɣöö kam lɛɛr wa mi rial kɛ kä mɔ banɛ ruac kɛ banɛ liɛŋ mɛth kɛ diit ti tɔr mɛ kä kam jɛ jɛ. Inɔ. Agenda ni kɔn banɛ ruac thi̱n tin ko̱ kiɛ tin mi ŋun la com ni agenda nhiam. Ruac mi bä lat kɛ kui̱ ji̱ malä tin cɔal RJ Mak. Mɛ lat kɛn ŋa̱t kɛnɛ dec ɛn lony kɛ wi̱c kä rɛy lɔɔkä. Inɔ bä riɛt lar thi̱n bä la nuɔɔrä wee nyiŋä kɛ com ni. So ruac in dɔ̱diɛn kiɛ kath in dɔ̱diɛn bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ rɛw tin ca yiɛn. Tin wa kɛ ji̱ SPLM-IO tin ji̱ pɛl walɛ ca yiɛn rol ja̱a̱ni. So bä ruac, bɛ tëë bä lar nuɔɔrä thi̱n. Ruac in diɔ̱ɔ̱kdiɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ruac mi tëë mi go̱o̱r ɣöö bä loc kä nyam mi kui̱l. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin ruac kɛ kui̱ lɔɔk kä wee ci lɔɔk ro̱o̱diɛn näk kɛ ro̱o̱diɛn wut yal nyam mi kui̱l wala nyam mi kui̱l, I don't know. So bä la duɔɔr mɛɛk cäŋ mi ci kɛn kɛ bia liŋɛ. Bia liŋɛ nuɔɔrɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn la kɔn ca, la ideology ca luäŋ cɔk wi̱i̱ nap mi ca na mislead mobilization wä. Kɛn bɛ raar go̱o̱rɛ ruac di̱i̱t ani gɔaa kam lɛr liɛŋ na kɛ music, so banɛ cu ka jɛn a kɔn. Welcome, welcome, James Bibo, Ber Kamal, William Paul, Ber Kamal Paul Paul, Ber Kamal Ran Ran Lel, Ber Kamal. Cɛ gɔaa ci lɔcdan tɛth kɛ dämandan Kim JJ kɛ diit ɛ gɔaa yɛ ka̱m raarä kɛnɛ diit wut mi cɔal i̱ Gatkuoth Lat Jɔɔr kɛ diit Nyajuɔk diit jɔk ɛ tɔ̱. Plus panan ti kɔ̱kiɛn tin com na, so lar yɛ tɛth lɔaac yɛn panan nuɔra. Kä wiaa kɛ wä nhiam yɛn ila nuɔra ci ma panan diaal mɛ. Cɛn tiac thiac ni dee la duɔɔr. Kɛ cikɛ mëë lät kɛn ci kɛn yar already. So guam mɛ kɛ riɛt kɔn cä lat kɔn ni wä ba lat, kɛ riɛt ti gui yɛn ɛ ba la gɛth ni lɛ pay ben tämɛ ji̱ caŋ ti gua cɛ wä jal thin gua appointment kä, but cɛ ri̱i̱ŋ kɛ pɛk kä cɛ gör ni wä bä ruac before kan lɔ. You know. Kɛ wä kɛ nyiŋ nuɔrɛ ti, ci kɛn lɔŋ mi di̱i̱t go̱r. Kä ci kɛn balaŋ go̱r i̱ ran rɔ bi di̱t kɔr it kɛ wä lan ben guam, ŋa̱c jɛ ci duɔ̱n ben go̱r nyiɛɛt bä bɛ lan duɔ̱ɔ̱r mi ben a tek. You know. Objective dee wä ben a tek mi cak jɔr liŋ. Dee thil wä dee ran ben lɛw kɛ wä dɔ̱r dee wee ciɛ ji̱ ram mɛ dee ciɛ yɔm mi ca ruac bi liŋ. Kɛ ti dee na diak ben baŋ pa̱nykiɛn dee a pek ɛ di̱i̱t ci jek dee rɔ yuth kɛ wä nɛmɛ riɛk mɛ te kɔn thi̱n. So guam mɛ ruac ɛ nhiam ruac mɛ bä lat kɛ kui̱ malä mɛ daan lat kɛ ji̱ nɛy ti cɔal i̱ RJ Mak kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ji̱ malä tin ci rɔ jek. Ti la mal kulɛ ben jiɛc i̱ yɔn ci nuɔɔrä. Ki ca SPLM-IO cɛ dee war kɛnɛ nuɔɔrä kɛ mi cikɛ cuɔ̱ndiɛn ŋa̱c, so bikɛ mal nɔ i̱ yɔc kɛnɛ ŋa̱c Salva Kiir te gua̱a̱th bikɛ rɔ tɔw. Ɛnɔ. Mal ɛmɔ ci jɔɔc ni wä misleading. La nɛy tin la thuɔ̱k tin lat wä dee mal lat kɛ ji̱ Western world ci rɛ mɛn ti European Union kɛɛl kɛ ji̱ America kɛ lat thuɔ̱k tɔ. Duundɛ wä kun nɛy tɔ̱ kɛ wä a kɛp cuɔ̱ŋ kä wä bi nɛy andɔl kä wä guic kɛn ɛn case, ɛ case mi te kä Africa kɛ case mi tɔt. So dee ji̱ Africa dee kɛn luaŋ Africa Union. But nɛy ti kɛn diaal Africa Union they are failure. Wä la kɛn bɛ yɔp kɛn bɛ lɛl ŋuath ŋuath yɔn ɛ a moc yɔw bikɛ niɛɛr ci kɛ lanɛ la thuɔ̱k. Kä wä luk mi jɔc cɛ nɔmɔ ŋu dee na dhal thi̱n mi lat kɛn thuɔ̱k. Ci te solution mi ya ŋa̱c ɛn ɣöö te Doctor Riek Machar kui̱ tëëkɛ tet kä dee cu kum. Kɛn ci jɔɔc gɔaa ɛn ɣöö thilɛ tet ŋa̱c ɛ baŋ dee cu threat ram mɔ kä ti mi ti kä system kɛ na kɛɛl. Kä Africa Union a ji̱n wec mi te kä Africa Union kä liŋ ŋuɔ̱t lat kɛ ji̱ Africa Union, so bi dhil cooperate kɛ na bi mɛ lat kɛ bi liŋ. Bi loc kä 2018 revitalize peace. Otherwise bi nɛy jiɛn kä bi thil kä system. Thil kä system tëë ti ŋuan dee jiɛk ji̱. Kä ɣän jiɛn profile kä dee mi cɛ wä lar bä tek gua̱a̱r dee kä rɔa cɛn bi cooperate kä Africa Union. So tëë ti ben through Africa Union ti la benefit ti dee jiɛk ji̱. Mɛ nhiam ɣöö jɛn through Africa Union jɛn kuɔl te duɔɔm dee jek duɔɔr gua̱a̱r nan kɛ ɣöö kɛn ŋɔak ti ŋuan la heavy things ti nööŋ kɛ machine dil dil ci tin thiak thiak ca nööŋ rɛ̈th nhial nööŋ kɛ shipping. Wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn nööŋ kɛ ji̱ yiër. So thilɛ South Sudan thilɛ ŋa̱t thilɛ port. Mi tekɛ sea, mi tekɛ accessibility kä America kɛnɛ Europe. Ɛ landlocked area tëë däär. So thua tëë gua̱a̱r thua raan Africa ba nyiŋ cɔ̱ɔ̱n kɛ Djibouti ba cɔ̱ɔ̱n kɛ Port Sudan, so bi wä ni kä South Sudan nɔmɔ cooperation kɛl wä mi dee jiɛɛk mi tin kɔ̱kiɛn ku dhɔl ci kɛn dee jiɛɛk. Ca lɛn thuɔɔk kɛn. So dee ku lar yɛn wä ruac ɛmɔ cäŋ ba ja lat kɛ. Ba kua lat kɛ ni la news simple, but cɛn guic yɛn wä tëë thuɔɔk lat kɛn mɛ la solution kä kɔn wä banɛ dhil nyieny banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ dhil tɛɛr kɛ buɔ̱m kɛ jaak. Kɛ ɣöö ci kɛn kään ci kɛ ruac ci kɛn ɛ gɔ̱r. Inɔnɔ ci kɔn ɔ bil nhɔk kɛn ɣöö ba kɔn confuse i̱ tëëk ruac mi lat kä banɛ kulɛ nyuur i̱ yɔn ci kɛn ŋa̱c inɛ can lɔ̱ŋ ba na tiath kä kɔn ba na nyɔk käm raar bi kɔn kulɛ wi̱i̱ a li̱w kɛ rɔɔdan. Banɛ ko̱r tɛr continuously. We are in short period of time mɛni banɛ puɔ̱ny ja̱a̱n banɛ kɛ jek ɔ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lat jɛ kɛ pɛth la mal pɛth. So delay mɛ no̱o̱ŋ rik. La ta̱a̱ dan dal dal ëë dan. Jɛn i̱ kual tiath ji̱ IO diaal kɛ kɛn ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r ti delay mɛn kɛ jɛn kulɛ ben kɛ lɛɛr ɔ bi wi̱i̱diɛn ben cop kä IO ba moc kɛ jiök ba moc dee bet bikɛ loc jɔk duŋ ca tɛr ko̱r mëë dan kɛ pɛth mɛn kual a bɛl gat mɛ ca̱r ni te cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Ci thuɔ̱k ɛn tɛr ci na dee ŋuɔ̱t dɔɔr. Inɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal delaying tactics ti kɔn i̱ ku gat mɛ ca̱r la wee dɔ̱ ti mal mi thuɔ̱k mi la̱t kɛ kɛn i̱ tɔ̱ carɛ ni i̱ tɔ̱ ku compare rɔɔdɛ. Ɛ jɛn mɛ gua̱n thuk mɔ dɔ̱ Africa Union bä ku kua̱r dee kuec ku la̱t kɛn kac. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ̈ kɛ ji̱ kɛ diaal ɛ la 75% wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Kɛ ji̱ ka̱a̱cni la thuɔ̱k wi̱i̱ an la̱t kɛ la̱t ɛ ca kulɛ ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ bɛc ji̱ ja bi jiɛɛk ni bɛ pa̱ny nath cop. Bi thuɔ̱k kulɛ ben. So dee jiök ni ruac lat kɛnɛ. Cɛn dee lar ni wä tëë thuɔ̱k mi te thi̱n mi dee ko̱r kap cuɔ̱ŋ ɛ simple ko̱r a wä ni jɛn kɛ wä. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ci rɔ luäŋ tɔ̱ ɛn wä ci ja̱ŋ wä ti ji̱ bi kɛn ja̱ŋ dhil woc dhɔriɛn bi ja̱ŋ wä. Nɔmɔ lɛr mi dee lat yɛ kɛ nhiam. Kɛnɛ mɛn dɔ̱diɛn dee jɛn wä rɛy lɔɔkä canɛ dee nɛn mi ca sur kä ca lat gua̱ndan ni Isaac Gatkui̱ ruac kä ca post bɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni wä tëë kɛ dee mi ca rial kä mi wä kä Jɔŋley rɔ lɔɔkä. A thuɔ̱k ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö mi ko̱r mi ɛ te thi̱n. So la kɛn i̱ raw bɛ lät bikɛ dec mi di̱i̱t bi kɛn nööŋ ci tlat dee dan kɛn dec mɔni. La bɛ disruption yɛ la kɛn dee nyɔŋ ni kɛn mɔni kɛ ja̱a̱n ɛ nööŋ bi kɛn jiök wanɛ ci ko̱ran ben kɛ nuɔɔr mi yɛn pal bä bo̱o̱r ba bo̱o̱r ba thuk ba ɣɔ̱k kiɛn. Jɛn ta̱a̱ la kɛn a wee ro̱l mi ku kɔn lɛ kui̱c jɛn mobilization diɛn kä ci Nuɔ̱ɔ̱ri ben tɛ ba Bor nak kɛ bikɛ ben Bor. Ba Bor nak ba ɣɔɔkiɛn ka̱n kä kɔn ja̱a̱ŋ kɛɛl banɛ rɔ mat kɛ ŋuɛ̈ni Bor banɛ rɔ moc ka̱a̱k ba kɔn mec kumɛ. Bi kɔn yiëk kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɔ ŋak jɛn ta̱a̱ la bäkɛ ba cu lɛl mɛ thia̱a̱ŋ anyɔɔr other things militia ba moc ka̱a̱k ni ba moc kɛ mec plus nɛy ba jek Jubä. Tin ci yɔ̱ŋ kɛ kɔam tin yɔ̱ŋ kɔam ma taap ni ba ka̱m ba ilɔ ka̱m yio̱w ba yio̱w ku naŋ kɔɔrun kɛ lat dee dan inööŋ kɛ jɛ. So nɛy tɔ̱ ba bin combine plus nɛy tin te thiec ni ba ji̱ thiec jiɛn bä tin kap kɛ nyuɔn nyuɔn kueer kɛ ŋa̱t ba nyuɔn mat tin ba moc mec. Gua̱a̱ mɔ bi kɛn wi̱i̱ deploy bi kɛn wi̱i̱ nyuɔth social media ɛ ko̱r bä nɛy tɔ̱ cikɛ nɛy ti ca equip cikɛ dec ni. Kɛ nɛy ti kap kɛ nɛy bak kɛ nɛy ji̱ cak. Ala dec South Sudan puɔ̱ny dec kɛ mɛn dec. Ɛ kɛn doth ala jɛr ala ri̱wdiɛn cikɛ thuk ɛ lia̱a̱ tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ kuɔn cikɛ rɔ woc nɛy pɛl ci raan wä ni dhɔr pur jɛn. Wɛ a ŋa̱c ɛn wä thim ba jɛ pɛl. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn wä yɛn lɔw ŋa̱c jɛ gɔaa ni wä kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni mɛ mi gueny yɛn ɛn gueny yɛn ɛn mi wä yɛn jɛ kɛn wä dun wun ko̱r kɛ jɛ puc. Kä ba ko̱r mi di̱i̱t ci kɛ duny jɔk bi nyɔk. Mɛn dee kul lar mɛn kualɛ nööm ŋa̱t ci ɣöö dee ji̱ tëë mi bɛ lɛl, thilɛ mi bɛ lɛl kɛ ɣöö kɛn mɛc bä bɛ jek ni kɛ mɔ, kɛn mɛc dua̱c ni kɛ mɔ lɔw, thilɛ mi la riɛk. Dee lar jɛ nɛy tin kɔn ɛn tin mɛn. Mɛn kɛnɛ gaat cɛ dɔŋ. Mi dɔ̱ bɛ a ɣöö kɛnɛ White Army bikɛ tɛk tin lat kɛ ɣöö bi wec ba gua̱a̱p ba mëëdan ko̱o̱r. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia cap lat. Ɛ cäŋ yɛn ɛ ca na bi joc. So lat ɛ cap kɛn mɛn kɛnɛ gaat ɛ kä wuɔr ro̱o̱diɛn. Ɛ ciek ca nyɔk näk. Ba bin jek ala lip ɛ dec ni tëëk wat mi thia̱y. Ɛ bɛ lɔ duɔth. Kɛ duaŋ ca näk dɔŋ kä nam kɛ kä wi̱i̱ kiɛɛr. So bia cu lɔ nyiee kä bɔth thil ku yɛn tɛk tin kun yuth yɛn ŋuɛ̈ni bi yɛn lɔ tɔ̱ gɔaa bia kɛ la ambush. So bia cu jal ŋä yɛn ɛ lɔr thil a cäŋ wä thil ram bi kɛn ɛ wä jek. Kɛ wä diɛn kä wä ni wi̱i̱ kiɛɛr bia ŋa̱c. Inɔ so bi ko̱r bɛ lɔ lɔr la bɛ lɔ gɔaa kɛ yɛ. Go̱o̱ri jɛ gɔaa ni wä bi gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ mi cia ŋa̱c in wä bäkɛ la thuɔ̱k bia kä jaak bikɛ rɔ nam bikɛ wä bia lɔ nyiee gɔaa thil gaat kɛn ŋa̱t. Kɛ tɛk kum South Sudan rɔ jɛ gua̱a̱n wëë na col thi̱n kɛ gaat. Cäŋ ciɛ ŋa̱c in wä ti yɛn gɔaa mi ɛ ko̱r wun lɛl bä dee rɔ woc dee gua̱a̱dun gɔl dee wä naŋ ni gaat kɛn mɛn. Dee kɛ yɛ gɔl in ŋuɛn mi guic kɛn ɛ cikɛ yɛ jek kä ciakä lip la gɔr in ko̱r in duundiɛn dan ci ko̱r in raf. Ɛ raf. So nɔmɔ dee lat yɛn wä yɛn lɔw lap jɛ lät kä lar jɛ nɛ kɔn in mɛn kɛn gaat kɛ dɔŋ kɛ disabled people ɛn ram thil a biɛl. Wä diɛn kɛ nɛm rɔ kä wä nhiam kɛ kui̱ dee ni. Agenda rɛwdɛ dee ruac kɛ nɛy tin wa ca yiɛn tin ja̱ SPLM-IO tin ca yiɛn kä Bahr el Ghazal pala kui̱ ni wä Bahr el Ghazal in diɛn. Kɛ wä tekɛ kɛ county ni kɛ. So kä nɛy tɔ̱ organization kä nɛy tɔ̱ diɛw jɛ. Ani cikɛ nɛy ti ca yiɛn. Ta̱a̱n ca nyuɔth kɛ peace kal cikɛ nɛy ti ca yiɛn ani mi pay kɛ yiɛn recently. But mi kɛ nɛy ti lat kɛ cɛ mɛn ca lat dämandan cɛn kuɔth ni wä kɛ nɛy ti ca report ni wä ca yiɛn wal ni kɛ mëë yian Doctor Riek Machar. Cikɛ nɛy ti ca yiɛn. But ji̱ raan mi ca i̱ guic ni wä ji̱n duar ani cap la ja lat kɛ kä bɛ te mi bɛ lɛt ani cap la ja wan kɛ kä bɛ lɛt ba i̱ lɛt kɛ kä ca guic ni wä ji̱n ŋiɛth raan ji̱n ŋiɛth duar. Ala nuɔɔri ci ja̱a̱ŋ kɛ tui̱t ni wä kɛ dɔr. Kɛ ta̱a̱ nuɔɔr wä ti ji̱ diɛ kɛn tui̱t ni wä nuɔɔr duar cäŋ lat kɛ duɔr cɛ mal ŋi̱c ɛ te mi lat kɛ mi bi am. Mëë dan tëëkɛ riɛt tëë lat yɛ. Cɛ jiɔn wä kɛn ja̱a̱ŋ ti bikɛ rɔ da̱a̱k cäŋ i̱ kɛn ŋa̱c ɛn wä cia SPLM-IO cɛ pa̱a̱th la cɛ kɛ coc kɛ luk. So bikɛ wä pɛl la kɛn bikɛ wä kua̱r ka SPLM-IO. I think we have seen what is happening now. Ani canɛ nɛn ɛmɛn tuur rɔɔn tämɛ kɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ ca election mëë ca list mëë ca yɔt kä social media ɛn ɣöö list party tin ti ŋuan tin kua lead ɛ ja̱a̱ŋ ci ro̱diɛn cuŋ kä ɣöö dee kɛ rɔ elect. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ pa̱a̱t kɛ party tin tɔ̱tɔ̱ ŋu ca list Kiir Mayardit. So So banɛ moc ɛ gaat bi party tin te kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ lɛl dɔ̱ɔ̱k dee ɣöö pɛl dee ŋot dee kuäär adundan. Kɛn yɛn nɛn ɛ cap ɛ cap lat ni ɛ. Kɛn ɣöö kɛn party tin tɔ̱tɔ̱ dee na mobilize irun dee ɣöö pɛl ni ɣöö wa yur ram kɛl kä dee kɛn ti kɛn kiɛn ɣöö ka̱m ram kɛl dee ɣöö pɛl la jɛn party Salva Kiir Mayardit yɛn bal gɛr Salva dɔ̱ɔ̱k dee nyar lat dee gat lat ki dee ram dɔ̱diɛn nhɔk kɛn mɔ kɛn ja̱a̱ŋ dee la kä gaat kua̱r. So nɔmɔ tiɛɛr jɛ gɔaa jɛn ɛ jiɔ yɛ yɛn cua yuɔr ko̱o̱m wee kɛn ci kɔn yuɔr kɔn nuɔɔr bi te dan te raar thi̱n. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiec kä nɛy ti ŋot a lo̱k kɛn ɣöö dee ja̱ŋ wi̱i̱ tɔt tɔt. Kɛn ɛ Riɛk Macar lony kä ba duɔ̱ɔ̱r ku la̱t yɔn ca Riɛk Macar lony. Ba bi na cu yuɔr. Köö cɛ bia Riɛk kärɔ bi cuŋ bi Riɛk rɔ cuŋ bi ram mi dɔ̱diɛn bi nuɔɔr bɛ rɔ cuŋ kä party dɛ i̱ bɛ raan kä bi piny bɛ tekɛ dec mi gaŋ na kɛn diaal la thil ci dec Salva Kiir. So bi ram mi cu lɔ yuɔr according to his choice. Bi ram yɛ yuɔr kɛ ram min cɛ mɛk. Ci mɛk Riɛk Macar bi yur kɛ, ci mɛk ni Salva Kiir bi yur kɛ, ci mɛk ram min diɛn Nuɛrɛ aŋun bi cu yur kɛ. Jɛn go̱o̱r kɔn mɔ lat kɛ. Ci ɣöö kɔn diaal canɛ yur Riɛk Macar kɛ ci jɛn ma lat nɛ. Ba lat kɛ ni ɣöö mi yɛ yuɔr kui̱c. A jɔc gɔaa ni ɣöö Riɛk Macar luɔc kɛ, kɛ ɣöö Riɛk Macar kual yiɛn kɛ ɣöö a election ca lɛt. Mi ciɛ ku luɛɛŋ kɛ ɣöö ba election lat Riɛk Macar luɔc. Ɛ unified force a lat kɛ. So bɛ kulɛ jɔc ɛ election. Nɛ mɛ kuay la kam yɛ kɛ ɣöö ni da̱a̱r ɣöö ti ca nööŋ tiɛ walɛ. I̱ ca yiɛn ka jiath pial ma i̱ ti ca yiɛn wal. Ɛ nööŋ kɛ köö ca ŋa̱c in ɣöö cɛ ŋi̱i̱c ci kɛn ɣɔn kɛ ɣöö dee party ni te kɔ̱kiɛn dee kɛ ɣöö party ni ŋuan kɛ ca gɔ̱a̱r piny ŋuan ca ɛn tha̱a̱ŋ diɛn wä pa yɛ create ba ya wä lɛl kɛ ŋuan ba bɛ cu jɔ̱ɔ̱c ni ŋuan thi̱n mi ci ma ca bi lan party a yɛ wä kɛn. Dɔ̱ dee election te possibility dee lat kiɛ dee te baŋ te dee lat. Ɛ mɛ ci na ben ɔ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ nööŋ tɔ. Cɛ ben jɔɔc ci kumɛ mi cɔal liŋ li̱th kɛ liŋ li̱th kɛɛl ɛn cɛ lar. Cɛ gɛr mɛ bɛ li̱w. Liŋ li̱th mi cɛ jiön ɛn ba lɛl nɛn cu car bɛ gɛr. Pal ɣöö bɛ li̱w mi lo̱ki pal ɣöö a li̱w kɛ ɣöö mi wee kul li̱w jɛn bi kulɛ gɔaa bɛ kulɛ thil ram lat. Cu mi jɛn bia ŋot luat ruac bi ŋa̱c bɛ ŋot ni thi̱n nɔmɔ cɛ bɛ pal. Lakin wi̱i̱ a nyɔk riet kɛ loc thi̱n kɛ ɣöö mi jɛn ba election lat bɛ nyɛ Riɛk Macar. Kä jɛ rɛw kual lo̱k Salva Kiir ɛn ɣöö ɛ election lat kɛ tëë luaak. Bi cu pa̱n ram ni diɛn bä cu gɔaa bä cu kɛn. Kön Salva ŋäc jɛ mi riɛk path bi system de thilɛ mi dee riɛk lat lat kä jɛ pa̱ny, but bi system de ba bɛ tekɛ challenge mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö bi riɛk bɛ bɛ lɛt alɔŋ in development bɛ ji̱ South Sudan bɛ kɛ kɛp bɛ pɛr kɛ diaal mɛni ja̱a̱ŋ. Ba riɛk nhɔk alɔŋ bi Salva ba kueth bi history de jiɛk. Ɛnɔ. So jɛn kuɔn ɛmɔ la lat kɛ jɛ nɛy ti ca nööŋ ti ca yiɛn ka̱n kɛ yiɛn kɛ nɛy ti tɔ̱ wä ni kɛ nɛy ti wa nööŋ ni kɛ ti lar jɛ kɔn jay wä ti ca yiɛn. Kɛ ɣöö mi kɛ nɛy ti ka ca yiɛn. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ jɛn the same crime. Kɛ ɣöö kɛn kɛ gɛp kɛ ŋa̱t kɛ ca lar kɛ commissioner. Kɛ ɣöö commissioner ka̱n ti ni kɛ kua̱r dit mi jɔc ɛ gɔaa ni wä cikɛ tek gua̱a̱ mi yian kɛ kui̱ SPLM-IO. Ni cäŋ i̱ ca Riɛk Macar jiök ca yiɛn kɛ a Riɛk wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t käp. Ca wut ɛmɛ ca nɛ ji̱ kɔaarɛ käp nath gat ɛmɛ. Sorry, ɛŋu lɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. So ji̱ kɔaarɛ da̱ŋ bärɔw mi ca käp Puɔt Ka̱a̱ŋni, Duɔ̱ɔ̱p Lamni, nath Mam Palni nɛy ti kɔ̱kiɛn mi ca käp mi ŋɛ cäŋ ɛ käp ɛ. The same day nɛy ti dee käp kä dee kɛ nööŋ bä dee nööŋ dee bɛ lath kä Blue House kɛɛl kɛ dee luk kä jɛn the same court. I̱ wa ca na käp i̱ ca käp ni wal tekɛ thiec in dun wee a yiɛn wec dɔ̱diɛn dee nɛy ti tekɛ case kɛɛl ca min yiɛn wec dɔ̱ŋ. Ɛn ka̱n mi nɛn köö kɔn diaal kɔn nɛy ti guic tekɛ social media mɛ nɛy ti a bi wä guicni ri̱w nath mi ji̱n wut ca i̱ dhil yiɛn kä thujun. Köö thilɛ wut mi dee kään mi dee cop kä run 40 ka̱n yiɛn. Cäŋ ti luaak Kuɔth a ti ni kɛ kɛn ba i̱ yiɛn ɛn bɛ la nin tɔt. Ca kɔn yian kä thujun kä tëë mi la ya yian kɛ la group. So thilɛ group la yian mi dee yiɛn mi dee nɛy tha̱a̱ŋ dee wä yiɛn göl kä ba tha̱a̱ŋ dee wä yiɛn göl kä bi kɛn kulɛ bɛ rom gua̱a̱r luɔt. Tëë thi̱n pa̱ny ɛn ɣöö dee jɔɔc mi dɔ̱ dee ti ran käp bɔ dee wä nyuur cäŋ. Kä dee tha̱a̱ŋ nath tekä thijin. Nɛy ti ci te wat tin ca te den käp dee tekä thijin dee thil dee ti raar dee käp watkiɛn dee wä bi kɛn luk guɔ̱ɔ̱r raar. Kä dee nɛy ɛn te tin te thil wat tin thil nɛy ti cikɛ dhaman dee tekä thijin. But la kɛn bɛ ro̱ŋ ɛ kɔɔt kɛl ŋu ka̱n ɛ mi nɛn ɛ kɔɔt ɔ lɔɔkɛ. Ŋäc kɛn bä ɛ gat kɛɛl. So nɔmɔ ɛ kac. Nɛy dee ba lɛl ɛ la option köö kɛn guic ɛn ɣöö kɔn ɛ wuni kɔn pel kɔn ca kɔn lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö lat kɛn i̱ ɣöö bi Riɛk Macar dhil ben. Party a i̱ ɣöö mɛ dɔɔc jɛn ɣöö pal kɛ ɣöö jɛn nhɔk muɔ̱ɔ̱n tɛn. Kɛ ɣöö nɔɔ canɛ cam nɔŋ nyɔɔl lɛn cuanɛ rɔ ŋuur kä party ni nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Canɛ rɔ nyɔk muɔ̱ɔ̱n nɛy ti lät ci ca yiɛn Gat Macar kɛ nɛy rɔ ba ɣɔn mat ka i̱ ɣöö ba bɛ lɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ba tui̱t i̱ pɛr ba la oxygen bä. Ba luk Gat Macar kɛl cäŋ kɛl i̱ ɣöö pa̱a̱th dhɔaadɛ ɣöö te gua̱a̱th mi wä kɛn Gat Macar wuɔ̱ny piny kɛ jɛ dee kɛ party a i̱ ɣöö dee kɛn wä jek kiɛ mi canɛ Gat Macar lät kä duɔ̱ɔ̱r dee nɛy tɔ̱ pɛl. Dee guic ɛn ɣöö jɛn cap ɛnɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɛ jɛ nɛy ti ka̱n kɛ yiɛn kɛ nɛy ti lat kɛ ni kɛ la cap. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ SPLM-IO tëë tekä ŋa̱t tëë tekä Bahr el Ghazal canɛ kɛ nɛn mëë yikɛ ti cieni kɛn kɛ ka̱m raan diaal kɛn kɛ waŋ. Nhiam nath kä social media kuɔm ni kiɛn yil kɛ ŋa̱t kɛn kɛ waŋ ni wä cikɛ jiɛn kä party IO. So mi tëë ram mi kɛn dun ɛ waŋ ni dee jɔɔc ɛn guay ɛ dak. Dee lat bä kä social media ni wä ram mi ciɛ lo̱k cua kɛp cua yiɛn. Ca ŋak yiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö i̱ ŋa̱t ɛ lɛl. So cɛ kɛn ka̱n kɛ nɛn. Kualɛ bi nɛn walɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku buɔ̱m mi go̱r kɛ ɣöö SPLM-IO a bä raar ba ruac kulɛ bɛ lat bɛ kulɛ te ruac mi lat kɛ mi kɛn ɛ bä raar thil ruac lat kɛ. Thilɛ mal lat kä thilɛ election lat kɛ. So ji̱n Salva mi nhɔk ɛ bi election lat kä rɔ bi thɔr ba ji̱n kä bi fan ji̱n kä ba system mi ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n system du kä rɔ. Cɛ bi lat election. So nɔmɔ ɛ second option mɛn kualɛ jiök yɛ raan mi ca i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti car kɛ diw. La cap ŋɔa la ɣɔn kɛ ɣöö ɛn cap ba ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ lɛt kɛ ɣöö ji̱n dɔaar. Ɛn cap bɛ lɛt kɛ ɣöö ci bi ŋic ji̱n dɔaar cɛn tɛ. Tha̱a̱ŋ ram tɛ guic kɛn dɔaar dee kɛ di pa̱r bä mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ gar gul kɛ ɣɔw gul ja̱a̱ŋ te thi̱n ti ca gul yiɛn kɛ ŋa̱t kɛ. Kä tuŋ kä tuŋ gul a thuɔk duɔ̱ɔ̱r gul cɛ gul ca gul lo̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱r kärɔ kä tuŋ yan ɛmɛ ja̱a̱ŋ kac. Kɛn ɣöö guic kɛn kɔn ruac kɔn wal ni ciaŋ ni ciaŋ ni ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱r kua tar gɛn kɔn. So nɔmɔ bä dee ni cuth. Dee na ni ɣöö ca yiɛn gat kɛ i̱ ca yiɛn gat kärɔ kɛ kac. Na dee na yiɛn tɛt ti gat kɛ pɛth ni kɛ pay diɔk i̱ yan kɛ. Up to now. Kiɛ kua pay ŋuan up to now tekɛ gat kɛ pɛth ŋu kɛ nɛy tɔ pɛth. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Dee lar yɛn ɣöö cuɔth ɛ wi̱i̱dun ni ɣöö daak thuɔ̱k. Lɛr ɛn dɔ̱diɛn. Dee lat. Ala lɛr rɛwdɛ. Dee ruac kɛ kui̱ gat rial i̱ nyam in tuil kɛnɛ nɛɛkɛ ti ruac i̱ lɔw i̱ cikɛ ro̱o̱diɛn näk kɛ ro̱o̱diɛn. Ɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nuɔɔrä mɛ lät kɛnɛ ci kɛnɛ ŋäc. Nuɔɔrä mɛ lät kɛnɛ ci kɛnɛ ŋäc. Ci kɛnɛ ŋäc ala tëë nɛy ti ŋuan ŋuan nɛy tin kui̱c mɛ lät kɛnɛ nɛy ti tɔt tin kulɛ wiee ɛn gua̱a̱m ɛ wuni yɛn ɛn ɛmɛ mi bi kɔn diaal jek mɛni kɛn yɛn nɛy ti kui̱c support ɛ riɛk kɛnɛ kui̱c yɛn support. Nyam in tuilɛ warɛgak dee gɔ̱r in gua̱a̱m. Yɛn ta̱mɛ mi cia raandun ku näk yɛn lɔw ku gɔaa. Dee jiök ji̱n nyam in tuilɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ca näŋ raan nuɔɔr ci lɔaa ɛ ja̱ŋ. Ca läŋ ɛlɔ̱ŋ ji̱n ɛ wä rɔɔd kä ŋa̱t ber kui̱c ɛmɛ. Wurɛ wä rɔɔd kä ja̱ŋ, ja̱ŋ ci nɛ kɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö ci cieŋ kä na jiɛk ca lo̱k ci nuɔɔr kɛ gɔ̱r mɛ a lo̱k ɛ nuɔɔr diaal mɛ kɔn wec nɛ ja̱ŋ gɔ̱r wi̱i̱dä. Wut ya̱r yɛ ga̱c kɔn päl kɔr ber. Ber nyuuri. Cɛ lo̱k. La ja ka̱p kɛ ba päl bɛ wä luny jɔk kɛ dic. Ba kɛp ba päl bɛ wä luny jɔk kɛ dic. Ɛ jɛ la dee yua nɔ̱ɔ̱ŋ i̱ luɔcɛ jɔk naŋ ɛ ŋa̱t. Naŋ ɛ la commissioner. Mɛni ji̱n nyam in tui̱i̱r. Mi ca i̱ woc kä commissioner dee yua nɔ̱ɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ bia wan i̱ yiëth kɛ na. Cia nyuur raan mi ci kuäär mal raan i̱ jiɛn thi̱n kɛ ɣöö mëëdan jiäk raan thi̱n. Mi ca i̱ jiök ca i̱ woc mal dee i̱ nyuur a community. Dee buɔ̱m ɣöö mi ca i̱ jiök community kul ruac di dee lat in kual lat mɛn lat kɛ dämuɔɔr kɛnɛ ji̱n. Kä yiëë bul kä bɛ tiw. A jɛ lat in guic yiëë dee lät kɛnɛ diaal. La dee na wɛn ni kumɛ kɛ buɔ̱m ram ca lo̱k kɛ community kul ruac i̱ wä ruac community kɛ buɔ̱m. Kuäär la jɛn kuäär kɛ ɣöö nhɔk jɛ bi na kulɛ cooperate kɛ jɛ. Cäŋ ti ram i̱ ci dee jɛn i̱ nyuɔ̱n na ba luäk kɛ kap dee muɔthinin ba bɛ yiɛn. Cu ram i̱ lo̱kɛ. So bɛ jɔc i̱ gɔaa ni ɣöö cä na bi lɔŋ luk kɛ ɣöö ɛn luk ni mi te gua̱ndɛ biɛr ala thuɔ̱k bit kɛ lo̱k i̱ lo̱k jɛ ba diɛr ram mɔ ba. Mi ca i̱ jiök i̱ ji̱n ca i̱ lo̱k ni walɛ kä ji̱ ram pɛl la ra woc kä bi̱i̱ kɛ ɣöö ca lo̱k ni ji̱ personal i̱ ban guic kɛ ni jɛ ci ruec cɛ guɛl kɛ mɛ läti. Kɛ ciaŋ ci ruec ɛn go̱o̱r kɛ di ruac na ci ben kui̱c bi nyuur. Ba puɔ̱nydɛ nhɔk ala puɔ̱nydɛ bi ruec bɛ duɔth ba muɔc ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö mi ca i̱ lo̱k mi ci jiɛn kuäärä. Kä ci rɔ woc ɛ kɔc kɛn mi la do̱k kä ji̱ wec. Bi nyuur bi muɔɔk ni kɛ na wä luc ni gua̱a̱r luɔɔk ni ba nyuur kɛ na kɛ. Kɛ ɣöö ca jiök ni yi mi jiɛn kuäär kɛ wuɔr wi̱c ram la jiök kɛ wuɔr wi̱c kuäär a ram ci na näk. Cɛ mɛ ku la lat ɛmɛ cɛ na ku lɛl ku kua na la kua la pal kɛ bɛ di nyɔk nöör ba na bɛ nyɔk näk. I̱ bɛ wä ni wi̱c kɛ buɔ̱m. So yɛ pek lat ɛ jek kɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ na näk ci bi gɔaa ni ɣöö näk ɛn na kä ca näk kɛ ɣöö ni ɣöö go̱o̱r ɣöö näk ɛn na mɛ jɛn bä ma dee mi ca jek ɛn nɛy ti go̱o̱r näk diɛn dee kulɛ pal mɔ. Ji̱n lueek rɔɔdu. Lueek rɔɔdu la mɛ lät yɛn yɛn dämuɔr ŋa̱t kä Mayɔm. Ɛ mi jiääk. Kɛ guic mɛ kulɛ wee ca raan dee näk ram mi cia Nuɛr wee. Dee ku gɔaa ni näk ɛ jiääk ɛ näk yɛn ɣöö jɛ mëë guaŋ yɛn wut yɔl Gatluak ɛ dɔl ɛ yɛ dämandun cu yɛn la̱th luaak ɛ tëk cua raan kulɛ wee yan kɛ thiɛɛr cua duel kulɛ dap wi̱i̱r ɛ waŋ jɛn ɛ jɛ lia̱a̱ŋ guic yɛ dee gɔaa kɛ ideology ja̱a̱n ɛ bä cia näk kɛ mi cia lo̱k ɛ ku la Nuɛr la ku la support ni Nuɛrä. Cu ja̱ŋ yɛ kulɛ jiök wiaa nakä jɛ cu yɛn kulɛ ben yan luaak ɛ yɛn cu dämuɔr kulɛ ben yan luaak kua waŋ luaak ɛ tëk. Ɛ jɛn lia̱a̱ŋ gɔaa. Kä cɛ ŋi̱i̱c mëë kɛɛp jɛ na mëë ka̱p kɛ na wut i̱ cɔal ŋa̱t mɔ riɛk ben kɛɛp na cɛ ɣɔ̱k cuɔ yan cuɔ naŋ kä Abiɛmnɔm cua na ɣɔ̱ näk ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn lia̱a̱ŋ gɔaa ɛn guic yɛn i̱ ɣöö na nyuur ɛ ja̱ŋ ku te wi̱i̱ nath yɔm mi ci raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r ben lät ɛ ja̱ŋ mi jiɛɛk mi raan ɣöö mi ɣöö duun ɛ col mɛn ca lät ɛ mi jiɛɛk ba bi nɛy ben kɛp ba yan ba nööŋ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ ɣɔ̱ näk ɛ jɛn ta̱a̱n guic yi̱ dee la̱t. Yɛn lueek ɛ ro̱o̱dun ala time mɛ ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ɛ lo̱k. It is enough. Bi nɛn ala bi dɔl kɛ ɣöö puc la jɛ lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ lo̱k ɛ bi ja̱a̱ŋ ben bi na kac ɛmɛ time mɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ɣöö bɛ tuɔɔk. Ala dee ji̱ mɛɛdɛ. Jɛn go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ ku la lɔc nɛn diaal ɛn ɣöö mɛ lat kɛ gula nyieth. Ala Nuɔ̱ɔ̱r wee wä tɔ̱tɔ̱ päl kuëëth nya lɛw ni tɔ̱. Nuäär wee tia bi li̱w ni bikɛ wiɛɛ mɛ bi raan mi kɛ yɛn i̱ ro̱l kɛ bi raan wiɛɛ mɛ kɛ thuk bɛ cɔr i̱ la̱r yɛ kɛ bidio pan. Bia wiɛɛ lɔ̱ŋ. Ta̱a̱ mi a ben bɛ jiɛɛk ni pa̱nykun yɛn bul tekɛ ŋa̱t tɔ̱ ta̱mɛ. Kä ta̱a̱ guiɛ yɛ ca lo̱k ji̱ bɛ tiɛw diaal. Pek naak mɛ tɔr bia lɛl. Bia wi̱dun, bɛ wi̱dun yɛ jiɛɛk. Cia bi nyɔk a lat mɛ bia bi karkun ŋuan lɛl. Ca lo̱k kɛn ti lat yɛn kä media wanɛ kɛn ti lat yɛn kɛ. Kä bɛ tiw ci dundun ma ti dul kɔ̱kiɛn thi̱n. Ci dundun. Ɛn kuääri cia jɛ bɛ tiw. Bia ŋa̱r ŋa̱r yɛn gaat mi tuil. Kä jɛn ji̱n nyaam mi tuil ɔm bi yar ko̱r wa in lat kä social media kɛ ti jiɛk. Kä guic ji̱. Ɛn ni lam ɛn kɔn ŋa̱n te nyukä tin, we are the generation of future generation. Guic nɛ i̱ gɔaa. Guic ji̱. Cu car dɔ̱ mɛ dämuɔr kuäär guäth ŋuan ɔ cia wi̱c kɔk yɛn kua kua̱r thil mi dee yɛ lɛl. Mi wi̱c ca bia wä lo̱k bia dhil jiɛn wi̱c. Bia dhil jiɛn wi̱c a nhɔk ja̱a̱ŋ yɛ kɛn yɛ wä moc ŋa̱t kä a biɛm nɔm bia wä ruec ni kä a biɛm nɔm. Mi wa wä lo̱k ca bɛ tiɛw dɛ kɔ̱kiɛn thilɛ gua̱a̱ cia bi lɛl. Pal ka̱ny la ka̱ny kɛ raandun dɛŋ gɛr ya li ŋa̱t la ra cɔɔr moc car buɔl ma yɔk wä dɔ̱ŋ. Cäŋ ba lo̱k ɔ nɛy dɛ kɔ̱kiɛn bia ma yɔm nan bia ba̱ny piny. Mi wa lo̱k ɔ ji̱ bɛ tiɛw. Ko̱mi wa ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn mi gul yɛn a ruac ɔ kä näk yɛn a cia wä lɛ la a bɔm kä yɛ. Kä guic ni yɛ dɔ̱ pal ni yɛ ɣöö kɛ yɛn kua̱r. Kɛ ɣöö kuäär la a pal kɛ kä ba ruac di liŋ. Cäŋ ram ci na dee kɔr a kɔr. Mɛ cia ku lɛ lɛ puɔt yɛn na cup yɛn kä ɣöö kɔn bul dee mi la nɛ dee bɛ ti ruac kɛ thokda dee ruac thokda. Riɛt dee lar ji̱ my friend ɛ ji̱ ɔ ji̱ wurɛ. Luny la a cam kɛ yaak kä ŋɛɛny. But mi yaak rɔ mat rɔ ŋuan la a cam kɛ ba ta̱r ba riŋ cam. Bɛ ŋɔaŋ bia peth kɛ tin lät yɛn tin lät kɛ social media ŋuan. But cu bä kui̱c mɛ ka Upper Nile pek ni kui̱dun. Ala ji̱ Upper Nile go̱r kɛn bikɛ lo̱ mobilize enough. Whether ci kɛ cäŋ kɛn kɛ Riɛk Macar yɛn bɔ cikɛ Riɛk Macar luny ca ja̱ŋ ca bä go̱r kɛ gua̱a̱c a wä ben ci nɛ ja̱ŋ bä go̱r wi̱i̱da bi ja̱ŋ bikɛ wä mi nhɔk kɛ rɔ bikɛ te kɛɛl kɛ yɛ bikɛ wä te kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱ mi kɛ bä tiw ci nɛ kɛ bä go̱r gua̱a̱ kɛ ka Upper Nile. Kä guiɛ jɛ ci ji̱ bä tiw rɔ kɔŋ bi nhɔk bikɛ wä te kä Mayom. Dhɔru. Kɛ ɣöö mɛ dee kɛn dhɔriɛn päl kɛ jɛ mɔ thil nuɔ̱ɔ̱ri a wecdiɛn täm mi te thil la dee nyua̱ riɛɛr lɛl jakɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ dua̱c kɛ kä ka̱n kɛ mɛn kiɛn thilɛ jɛ. Dee nyua̱r mi a gɛr wi̱n la wee a bit ɛ lik wän rɔɔdɛ la ben kueth kɛ ni puɔ̱ny ni gɛr dhɔl ja̱a̱ŋ kä thil ram dee a käp. Mɛ yiëë kɛ mɔn tɛkɛ kä ro̱o̱diɛn ca tëë dee nhial dee a jak kiɛ tëë dee a jak ti ja̱a̱ŋ yiëë kä cikɛ yiëë ni kɛn political issue ɛ lät kɔn. So yɛn nɛy di cɔr kɛ go̱r mi̱eth. Lueek rɔɔdun. Ɛ kɛn yɛn nɛy di kɛt kɛ kin jɛ jɛ. Kɛ kɛn yɛn nɛy di jiök tin thilɛ mi ŋäc yɛn. Cia pil kui̱ny mɛn karkun rɔ ji̱ ram mi nuäär. Wi̱i̱ rɔ jaak wa cäŋ jiɛk ram mi ja̱ŋ mi ja̱ŋ ciöt mi lon i̱ slɛk kɛ thok nuäärä. Kɛ cɛt kɔn ɛ ram mi kuany. Mi kuany ni ram bä gua̱a̱r dɔ̱diɛn kɛ ri la kɔn a cɔl ja̱ŋ mi bi mi nyuur la kui̱ must try. Ɣän ma dee yɛn wä nööŋ ji̱ nath bikɛ na ben i̱ bikɛ na kulɛ bi loc la ŋa̱t ca min jiɛk ni kä kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn lat. Sorry, ɛn ni luek rɔɔd yɛn nɛɛku ti ruac. So please leave us alone. Simply kua cɛ ja̱a̱n nɛɛkun kä naŋ ko̱r. Cua nɛy jiök ɛŋu näk yɛn nɛy kɛ ɣöö duundan ko̱r. Yɔn cia nɛy näk ci nɛy bi wee ɛŋu näk yɛn nɛy kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ jɛn ko̱r te ni jɛn thi̱n. Ɛnɔ mɛni mi cia bap lɛp ci nɛy wee ja̱a̱. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ka̱m nɛy kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy lätni baŋ lät yɛn i̱ kac. Salva Kiir Mayardit ku yɛn a lar Salva mɛn kuɛn lo̱l gat kuath nɛn in gua̱a̱ gat gua̱a̱r lo̱l kua bee bɛ wee Salva jal a kuäär mi te thi̱n kɛ ɣöö jɛn tëë kä progression of development ni riɛt in daan kä public. Mi ɛn yɛɛr mi dee puc kɛ lat. Kun wä lar jɛ thi̱n lat development kä ba yɛ ben jek la ti ni jiɛ but but kä cɛ lɛ dɔr gua̱a̱ ti thi̱n development ku lat ja̱a̱n. La ri riɛt mi ba wä jek la thil yɛ kɛ ji̱ ram mi di̱i̱t mi politician mi minister. I̱ cɛ ja̱a̱n. Ram mi kuäär la duɔl liak mi ba wä ben jek thil. Mi cɛ duɔl liak kä ca ben jek thil bɛ cua la yɛ ram mi gua̱n kac thi̱n. Cɛ kual ti kuäär yɛ luth. Jɛn lät yɛn. Liak yɛn Salva mi thilɛ mi bɛ lat kä South Sudan thilɛ mi yɛ cak lat nɛ mi kuar yar yɛ nuɔɔrä. Wëë mi lɛl ni wec i̱ wec jiɛɛk cikɛ ben ji̱ wec mi siit mɛn yaak kɛ wec i̱ wec ca rup kɛ jiɛɛk. Thilɛ car ti gɔw thilɛ karaw mi gɔw ti ni guäth cul i̱ cuc kɛ jɛn siit ti ŋa̱t kɛ country. Wä wi̱i̱ diaal mi ku duundɛ for grace wä kɛ wä nhial wä wec i̱ mɛ kɛ mi duundɛ kum kɛ yɛn ɛ ti kuäär mi thuɔ̱k mi lat yɛn yɛn cam jiɛɛc. So yɛn a dee jiɔn wä luek rɔɔdun cua ruac ɛ nɛy kɔn ŋäc nɛy kɔn gaat diɛɛl kä nuɔɔr. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ba wä thi̱n. Kä ci nɛy bi nhɔk ni wä dee raan nɛy ben jak muunda cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Ban te mi cuŋ mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bia pa̱n nɛy. Kɛ ɣöö ti nɛy cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö muunda la nɛy ci nɛy la nɛy ɣöö ti ja̱a̱ŋ wä nɛy dhɔriɛn. Mi cikɛ nɛy lo̱k in ja̱a̱ŋ mi lar kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɛkɛ kä ku nyuur muundiɛn bakɛ nyuur muunda thok mi go̱o̱r nɛy ɣä kɛ. Ɛnɔ. Ɛmɔ dee lat i̱ yɛn nɛɛku tin mɛn ku tin kɔɔru kɛn wuni kɛ luek ro̱o̱dun. Ca wä pɛlɛ nɛmɛ ruac lat yɛn. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ mi dee lar yɛ kɛ, ɛ mi dee thiec yɛ kɛ ɣöö yɛn, sorry, ruac mi dee lat. Jɛ ruac nyam in tuil, but dee yɛ moc ka agenda dee duɔ̱ɔ̱r thop mi la question. Kɔr nyam in tuil. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn tin bä yɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱ri yɛn nɛy ti kɔn ku nuɔ̱ɔ̱ri support kä tet lɔcdun kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni wä mɛn bi tuɔɔk cɛɛŋ kɛɛl ɛŋu. Kɛn yɛ la nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. La yɛn gui yɛn ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r wee wä ti̱ti̱ gui yɛn kɛ bikɛ luny kä kɔn. Gui yɛn ɛ mit jiök kɛn ta̱mɛ bia yɛn ɛ kɛ kɔn gaat ram kɛl bia luɔny jɔk canɛ rɔ bɛ lɛl kui̱ kɛl gui yɛn ɛ dee kɛ ben. Nuɛɛr wewni ci kɛn ben mɛn mi cikɛ jiäk liaak bec i̱ yɔn ci raan kulɛ wä wä ci ja̱a̱ŋ kulɛ wä jiöŋ ben dhɔrun piny cɛ ŋa̱c gul ja̱a̱ŋ lo̱k. Jɛn gua̱n bɛ kulɛ ben bɛ na kulɛ ben laŋ. Cu mi lat kɛ ni kɛ thok canɛ kulɛ ruac kɛ rundi. Lat kɛ kɛ tin diaal wi̱i̱k nɛn ja̱a̱ŋ ni tha̱a̱ŋdiɛn bä ŋäc kɛn mɛn lät kɛn ŋäc kɛn nak kɛ naan ni nhiamdiɛn mëëdan kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ diɛn tekɛ experience nak kɛ nɛɛkiɛn mëëdan ni nhiamdiɛn dämanikiɛn diaal nak kɛ tekɛ ni thi̱n. Ci kɛn ŋäc kɛn ɛ nak kɛ na ja̱a̱ŋ kä tekɛ kɔr ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn bä tin pay wä tin pay ben thiay nɛy ti pay ben lɛl ti kui̱ history ti liŋ ni kɛ history ka na näk thilɛ kɛ primary source of history kɛn kɛn nɛn mi lat kɛ ɣäc na ja̱a̱ŋ but ci kɛn bi liŋ a gua̱nikiɛn cɛ ɛn tɛɛ cɛ ŋa̱c. Cɛ ɛn ti thi̱n mëëdan kɛ kuɛ dee kuɛ. Ni guay lɛl ŋa̱t kan ni dam na bä. Kɛn tɛɛ ko liɛŋ jɛ kä na liɛŋ ɛ gua̱a̱ liɛŋ ɛ kɛ bɛ raan mi gua̱a̱ liɛŋ bɛ yɔr bɛ lat kɛ liw bɛ raan thiec bä bɛ lat. So cɛ ŋa̱c in wä tɔ̱rɔ kɛ ti a lat a puc ko cɛ kɛ liɛŋ diɛn ŋuan. A thuɔk mɛ ni ɛn bä dee ŋa̱c in wä ba wä lat in wä cɛŋ kɛl ko thiɔŋ ba wä nhɔk kä ca nɛy dee kɔn lo̱k. Gaat nɛy tëë näk na kɛn te thi̱n ɔn täm ci gua̱n kiɛn ŋi̱eec bä ni kɛ ɣöö nɛy tɔ̱n kɛ nɛy ti jiäk ti la tëë kɔn cua kuɛɛr käm kɛ ideology mɔ ca piɛth wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö nuɔɔrɛ dɔ̱a̱r thilɛ lɔ. Nak la ba nak ɛn ɣä mi generation ɣä ben bia näk bia kuɛɛr jɛ kɛ buɔ̱m. Bia lät bia kuɛɛr jɛ kɛ näk yɛn kɛ nɛy ti thil lɔ. Jɛn the same ideology mi a ŋi̱i̱c kɛ gua̱nikiɛn cäŋ ben gat tɔ̱ɔ̱ŋ tɛɛ ba mi cuŋ la ŋa̱t la ɣöö kuäär cän dee nhɔk dee lar ca ŋi̱i̱c. Cäŋ kɛl but the same thing bɛ lat mi wee buɔ̱m mi jɛ. Inɔ. Kä cän dee pa̱r wec ɛn ɣöö, cän dee pa̱r wec ɛn ɣöö bä lat gat ɛn ɣöö ji̱n ɛ ja̱a̱ŋ ni i̱ jiäk. Kä nɛy tëë näk na mëëdan cin kä na kɔn näk kɛ 2013 ben guam ɛn history mɛn cä bɛ nɛn dee lat gatdä. Dee tëë tuɔɔk ni wal bä dee lat tin ca lat gua̱n dɔɔk ni kɛ. So dee lat ɛ ko̱ jɛn ɔ pi̱i̱th bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wee rɔɔdɛ wä luaar ja̱ŋ the same thing i̱ cä pace mi ca pace gua̱a̱r bɛ wä jek. Bɛ wä nɛn ɛ waŋdɛ. So yɛn kɛ ŋäc kɔn ɛ ci kɛn bi ben ɛ la kɛn bakɛ näk mi ca ka jiɛk ba raan näk kɛ mi wa päl bɛ wian luny jɔk cɛ lat i̱ ca lat ɛ kuëth nhial lɛw mi a raan päl. Ɛ la thil ɛ päl mi ba raan päl kä ti ŋuan ni pek yɛn ɣöö ɛ tɛɛ kɛ ca näk diɛn tuɔk i̱ kɔn thil ŋa̱t ɛ kɛ. Mi ko̱r rom kä cɛ Kuoth kɔ luäk kɔ Kuoth kɔ luäk ya juɔc bi raan ku lɔ cuɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ ba päl barɛ ni. Cua lɛ dɔ a liw ko̱ mi wi̱i̱ päl bɛ ŋot bɛ te jiɛ dun wanɛ bɛ dee nyɔk ciöt bɛ nuŋ riɛk ba security mi te jiɛ wec ko̱ cɛ bi te dɔɔr bɛ te jiɛ wec kɛ. Bia ŋa̱c in wec cia rɔ moc go̱t bɛ dee ni a yɔt rɛk na guamɛ ca ko̱r kap ca lor guamɛ bi ko̱r ran bɛ jiɛk. Ɛ kɛ te ni kui̱c mi kä wä. Cɛ kɛl ci wä ca ku ci wä ni ro̱l ja̱a̱n mi ja̱a̱n wä jiɛ wä rɛ ko thil yɛ mun wanɛ. Jɛn gua̱a̱n bi kul luny jɔk bi raan bia raan kul ŋa̱c lät ni thuɔ̱k ko ca wä lo̱k ɛ ja̱a̱n. Cu tɛ cɛ bi wä lɔcdiɛn. Ɛn wä lo̱k ja̱a̱n. Tëë kɛ riɛn la kɛn a lar ɛn ɣöö ci riɛn dee ya lar ɛ wut i̱ cɔal i̱ Mabɔth Dhɔl. Ɛn ɣöö wec ɛmɛ kɔn Lɔw. Ban rɔ näk mi lo̱k kɔn rɔ thi̱n kɛ ɣöö ca ba̱ny kɔn kɔn Lɔw thil ja̱ŋ te thi̱n dee ja̱ŋ kulɛ thil thi̱n dee mɛn lo̱k ca lo̱k ni puɔ̱ny jäŋ mɛ a gat lo̱k ni mɛn lät kɛn ja̱a̱n. La riɛt kɛ ɣöö lar kɛn ɛ bi nɛy tekɛ sulta kä bak yɛ lat jiäk ideology mɔ jɛ lo̱k nuɔɔri jɛ mɔ. So mi ca wä la̱th ni ran lɔ̱ŋ ɛ la lar i̱ ɛn ja̱ŋ bɛ yɛ näk. I̱ cieŋ ɛn ɛ yɛ cieŋ ɛ jiäk dee i̱ kulɛ nhöŋ wä. Lo̱k kɛn riɛt kä ɣöö ji̱n ja̱ŋ ji̱n lo̱k ɛmɔ mëëdan duk ci lar kɔn ɛ kɔn lɔ ɛn tämɛ. Banɛ ku nyuur kɛɛl nyuur ran kɛɛl ɣöö mi ji̱ ram ci lɛn ɛ ko̱r i̱ wee ɛn tämɛ la guay a ko̱o̱p ɛmɛ la duŋ a ɣöö kua nyuur thi̱n in ji̱ a ɣöö. Ɛ ca wä te piny a ɣöö ka̱n te rɛy lɔɔk ɛmɔ ca kɔn lɛ la duŋ a ji̱ mi ji̱ ram go̱o̱r mal puc dee cu nyuur thi̱n la ji̱ yɛn commissioner ku lam kuëth nhial lɛw thi̱n ɛn te gua̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ dee yɛn cu nyuur. Jɛn mal ɛmɔ. Dee jay wee nyuur nyuuriɛn ti lɔw, dee jay ji̱ nyuur nyuuriɛn ti lɔw. Dee yɛn cu lan ɣöö kamdan a kua ti nɛ raan ci rat duɔlɛ thin mi jiɛk ɛ ca kɔn jäl. Ram wä kui̱c mi ram wä kui̱c. Ɛ jɛn mal thuɔk nɔ mɛn dee yɛn la mi lɛt ni mal kui̱c. Cu ɣöö ji̱n ɣän a ba mal lat kä ɣöö bä wä ni ka ko̱o̱k. Bä jiay wä tin te thin bä kuäär dɔŋ ko̱o̱k kɛn kua̱r da̱r ɣän cikɛ dee nyuur ka ko̱o̱k kɛl kä table kɛl kä commissioner kɛn da̱r kä ta̱a̱ dee ku car puɔ̱nydu. Kä ji̱n ko̱o̱k dɔ̱ ji̱ la area commander gɔaa dee nyuur yɛn ɛ wut cɔal ŋa̱t mi yɛn ɛ Marial Gatluak kɛ Luk Bayak kɛ ŋa̱t kɛ cuɔɔr. Inɔ kɛ Bol Col kɛ Thɔr Gaŋ dee yɛn nyuur la kui̱ yɛn dee dun göl göl ti yɛn kɛ party ti göl dee yɛn kulo nyuur kä gɛɛdɛ la nɛy tëëdi. Ŋa̱t dee kul ti nhiam kä yɛ kä yɛn different party ti kɛ the same power la per power, you are sharing power. Dee car bia nyuur kɛɛl bia rɔ nhɔk. Ɛn ɣöö dee yɛn nyuur kɛɛl dee yɛn nyuur la rɛy lɔɔk entire rɛy lɔɔk dee yɛn nyuur te county ni tëë kɔn tëë ca ka̱m ŋa̱t kɛ revitalized peace agreement, 2018 peace agreement. Malɛ ca lat kɛ ruɔ̱n ki̱n jiɛɛr a wi̱cdɛ wäl ba dak. Dee yɛn cu nyuur guay la guay ji̱ jay ji̱ dee nɛy dee yɛn jiö cua la ben guay la guay ji̱ a köpä kɛ li west kɛn east kua nyuur thin ɛ dundun. But border ran ca näk thin. Border ran. Ɛ jɛn ta̱a̱ mal ran ɛ jɛn dee rɛ ŋuan. Mɛn nyuur kɛ na peaceful cu ɣöö ban nyuur peaceful i̱ bä gua̱a̱r ɣöö ka̱n i̱ bi wä kut nɛy rɔ dee kulɛ wä ro̱l buny gua̱a̱r dee ɣöö ni kä dee ni ji̱. Kä commissioner mɔ dee kulɛ wä wen kä ka̱n ni woc i̱ caap. So ɛ kac. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö caap cikɛ yɛ lo̱k tiɛɛr ni mëë cia wi̱c cikɛ ɣöth kɛn diaal i̱ wä tiɛɛr guɔ̱ɔ̱r thil ram ci ben. Kɛ ɣöö ca yɛ lo̱k yɛn dee yɛn kɛ kuɔ̱k na bä ŋu lo̱k yɛ ŋu cia nyuur dɔɔr kɛ ɣöö ram mi a yɛ lo̱k ŋi̱i̱c yɛ lo̱k ji̱ kɛ ji̱ ram pɛl dee rɔ kuɔ̱k na i̱ bia nhɔakä kɛ buɔ̱m. So jɛn kui̱ lɛ nyoth ɛn ɣöö nɛ Salva Kiir ŋuan ŋi̱eth jɛn tëëkɛ diw. Kɛ ɣöö kuk kɛ rɔ nak ɛ buɔ̱m ɛ Salva ɛ cuɔ̱ŋ ɛ buɔ̱m wiaa duac ɛ na dual nak ɛ na cɛ kɛl ba election dhil bi la̱t kɛ ɣöö dual na. I̱ bɛ kula jɛ la election dee kula election di Salva Kiir cɛ fail. Alhamdulillah cɛ nuɔ̱ɔ̱ri tamɛ ci gua̱n kɛl la pay ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔk cɛ Salva Kiir fail kɛ ɣöö thil ŋa bi election la kä dun a ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ŋɛɛth ɛ dɔ̱ɔ̱k bɛ kula ɣöö puɔth kɛ buɔ̱m ba yurä ca dun ɛ nɛn ya lo̱k. Ba yurä ɛŋa? Ani mi yɔr bul. Kɛnɛ kɛn nɛy tin te kä ŋa̱t kä thilɛ na bä kä ŋa̱t thilɛ na guam ku wi̱i̱diɛn kä Bahr el Ghazal. Lo̱k ni nɛn de. I̱ tëëkɛ party mi lat kɛ tiɛɛr ni mi thilɛ convention nɛn kɛ mɔ kä Bahr el Ghazal. Ɣöö lo̱k jɛ thilɛ mi dee cak lat te Salva i̱ cuɔ̱ŋ walɛ nyaarɛ walɛ gatdɛ. Cakɛ lo̱k in diaal in ci gal Salva. Dee ben kap kɔn nhial kɔn nɛy di cɛ ca kulɛ näk ɛ kɛn. So i̱ Salva ɛ fail ci election thilɛ. Ca lo̱k ji̱ guic muɔ̱ɔ̱n kä ci nuɔ̱ɔ̱rɛ te guic ɛ dɔ̱ bi kulɛ ben yuɔr bi nuɔ̱ɔ̱rɛ kulɛ ben yurä ɛ lat ɛ dan ɛ ya kɔn lat mɛth thik ɛ ya lat. Mëë nööŋ na gat ma ca̱ri i̱ yuɔr ɛ Salva Kiir ɛ kɛ. Ca bi nyɔk lɛni. Ca bi dɔk nyɔk lɛni lat riet ɛ lar kɛ dɛ nhial dɛ nhial ɛ Salva Kiir ɛn cuŋ ɛ rat thil ram dɛ yurä ɛ thil ram bi yurä ɛ lat thuɔ̱k. Kɛ ɣöö riɛt ëë lar kɛn diaal dual kɛn mɛ riɛt ëë wä lo̱r gat kuɔth mɛ lɛ duundiɛn duɔth la ka̱ŋ ɛ la math kɛn kɛ cay ni dual kɛn kɛ cɛ kɛ riɛt gat kɛ. I̱ banɛ Salva Kiir yurä kɔn diaal di yurä kɛ ŋa bɛ kɛ pal tëë gaa jaak kɔn diaal kɛ kɔn nɛ Salva Kiir. Kä mɛ kɔn gaa jaak kä lo̱k nɛ Salva Kiir. Kä te nɛ kɛ nɛ ŋuan lo̱k Salva. Dee na kulɛ generalize naŋ nɛ ni kä kɔn gaa jaak to̱ri. Gua̱n dee nɛ wä naŋ thin dee nɛ naŋ ni. Ci jɔɔc in duundɛ wä kac thil ram ku support. Dal kɛ ni yɛn tam ji̱ cieen. Liɛp kɛ ni wä ben kɛ jɛ mɔ. So yɛn dee lar wä in summary wä yɛn dee bɛ bɛ rial rɔɔdun kä gaat kä wä rɔɔdiɛn ci mëë cä lat yɛ mëë nhiam cä lat yɛ. Ram mi bi lɔ liɛp ɔ liɛp ŋa̱t kä mɛn lat ɛ jɛ ta̱ta̱ ɛ dan nyuɔth ɛ video ɛ ca na näk ɛ jɛ nɛy tëë ci duɔth ɛ ca lɔ näk mɛn dee kɔn raan ci duɔth ca yɛn diaal. Kɛ ɣöö nɛy rɔ bikɛ ben distraction mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö ba na näk ɛlɔ̱ŋ bi na kul dual. Kui̱ kɛn ɛ nuɔɔr ca dual kɛ ɣöö ca näk. Ɛn ɣöö ci näk ci kä moc nɛ ŋa̱t la cɛ la dual kɛ ɣöö la wee a lɛl ni jɛ ɛn ɣöö bä nɛɛk kä dhil cuɔl nɛy riaal ca näk bä kɛ dhil cuɔl. Nuɔɔr dual jɛn ram bikɛ ruac dual jɛn kɛ thiec jɛn. Cu ɣöö näk ni jɛ bi ta naap näk bi wee ci nuɔɔr dual duundiɛn wee cäŋ nɛy rɔ wee dual bikɛ rɔ yal kɛ bi kɛn bi bikɛ nɛy rɔ ben cuɔl ba i̱ pɛlɛ nɛy rɔ cuɔl kɛ diaal. Ɛ kac ɛmɛ lat ɛ Salva Kiir Mayardit dee Junub Sudan kɛn cä mac la kɛɛp rɛ bɛ ŋɔam bikɛ thuɔ̱k kam nuɔɔrä kɛn kuoth bikɛ li̱w kɛn diaal bikɛ thuuk. So nɔmɔ dee lar yɛn wä yɛn cuɔmɛ ro̱o̱dun kä cuɔmɛ kɔn nɛy ti naath kä yɛn nɛy tin kɔn a jɛn wut ɛmɛ yal ŋa̱t mɛny tuiilɛ lueekɛ ro̱o̱dun. Thilɛ kɔn ŋa̱t te ni lia̱a̱ thi̱n ca raan mi nyɔk pɛl nööŋ ɛ ja̱ŋ ko ja̱ŋ lɛ nööŋ bi ja̱ŋ na kulɛ bɛ näk. I̱ bɛ ben jal kɛ ri̱i̱r ri̱i̱r i̱ yan ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ nyuur wi̱i̱. Nɔ. Nɛ lɔk ja̱ŋ kä wä wi̱i̱diɛn. Ba dɔ̱ŋ wi̱i̱ rɔ.